Hola a todos. En este tutorial quiero daros 3 ideas preciosas para pintar flores de una forma muy sencilla. Voy a pintar sobre cartulina de colores y voy a utilizar pinturas acrílicas de Deco Art americana. Empiezo con una cartulina de color marrón y voy a hacer una composición de flores súper bonita. El tema de pintar sobre cartulina tenemos que tener en cuenta no poner demasiada cantidad de pintura para que la cartulina no se doble. Así que vamos a intentar hacer trazos seguros y firmes desde el principio. Estoy utilizando un pincel muy fino y una pintura verde para hacer lo que va a ser la forma de la composición floral. En principio tenemos que preparar el fondo haciendo hojitas de diferentes tamaños. Primero unas finas donde van a ir luego colocadas las flores y después unas cuantas hojas. Pero vamos por pasos. Vamos a empezar haciendo la composición de la forma. Añado un amarillo brillante. Voy a mezclar los dos colores en el mismo pincel. Estoy utilizando un pincel plano y el hecho de que en el pincel vayan los dos colores, las dos tonalidades, nos va a ayudar mucho a que los colores se integren entre sí y a la primera pincelada las hojas queden preciosas. Vamos a hacer hojas alrededor de toda la primera forma que hemos hecho en diferentes posiciones. Es importante que tengamos mucho cuidado y seamos muy cuidadosos a la hora de hacer este trabajo, ya que no queremos que la cartulina se nos manche. Cuando ya tengo los colores, estos dos colores ya los he distribuido alrededor de la primera forma, añado un verde más oscuro para hacer diferentes hojas. Vamos a ir mezclando todos los colores entre sí y vamos a conseguir una riqueza preciosa y espectacular con una gama de verdes. Es muy diferente pintar sobre un lienzo de tela que pintar sobre una cartulina. El fondo de la cartulina es marrón y limpio y no queremos que se manche, por eso las pinceladas han de ser tan precisas. Cuando estamos pintando sobre un lienzo de tela, el hecho de que se manche alguna zona no tiene importancia porque siempre podemos corregirlo y no pasa nada, pero en este caso sí, en este caso tenemos que ser muy cuidadosos y hacer pinceladas muy precisas para que el trabajo quede perfecto. Vuelvo a utilizar un pincel pequeño y de punta fina, redondo y de punta fina, y lo vuelvo a cargar con diferentes tonalidades, tanto cargo el amarillo, el verde medio como el verde oscuro. Así consigo de un solo trazo que cada una de las hojas tenga una tonalidad diferente y voy a repartir las hojitas alrededor de toda la forma inicial que he hecho. Tenemos que pensar que esto es lo que va a estar detrás de nuestras flores y tiene que quedar bien bonito y precioso. O sea, tenemos que esforzarnos en que esta parte del cuadro nos quede bien porque a partir de esta forma inicial es la base para que después las flores queden súper bonitas. Comienzo con las flores y para hacer las flores voy a utilizar un color rosa bastante subido de tonalidad y un poco de blanco. Y vuelvo a hacer lo mismo, cargo en el pincel los dos colores hasta que el pincel está bastante lleno de pintura. Eso me va a ayudar a hacer las flores con un solo trazo, con una sola pincelada, de una forma muy fácil.
En esta flor dejo que la parte exterior del pincel tenga rosa y la parte interna tenga el blanco, y en esta otra lo hago al revés, dejo que la parte de fuera sea la blanca y la parte interna sea la rosa. Así cada una de las flores tiene un punto diferente. He hecho unas cuantas flores que están totalmente abiertas y ahora voy a hacer unas cuantas que están cerradas o que se ven de lado. Para hacer estas flores vamos a hacer los pétalos que están en la parte de atrás más oscuros y los que van en la parte delantera o más cercana a nosotros más claros, utilizando más cantidad de blanco. Vuelvo a utilizar el pincel fino y las gamas verdosas para hacer los tallos de las flores que están de lado. Le hago un tallo que lo que está más cerca de la flor es más grueso y a medida que nos alejamos de la flor cada vez es más fino hasta ir a morir justo hasta la forma central que hemos preparado al principio. Ya me voy emocionando viendo qué bonito que queda este fondo marrón con los contrastes del verde, el rosa y el blanco, es que queda espectacular. Vuelvo a utilizar el pincel fino y voy haciendo unas pequeñas florecitas repartiendo muy bien los colores en todo el contorno del dibujo, en toda la forma inicial que hemos hecho para que tenga armonía. Añado un color malva. Este color malva lo voy a mezclar con el rosa en el pincel. Vuelvo a utilizar el pincel plano y vuelvo a pintar con el pincel de canto. Cargo el pincel con los dos colores y voy a hacer algunos pétalos sueltos por aquí y por allá en el contorno de la composición.
Para darle mucha riqueza a la composición voy mezclando los colores. Ahora voy a utilizar el rosa y el blanco para hacer unos pequeños ramilletes. Me emociono cuando veo algo tan bonito, es que no lo sé, me invade el cuerpo de un placer que no puedo describir. Me encanta cómo ha quedado, estos colores tan preciosos, tan vivos, es súper bonito. Espero que a vosotros os pase lo mismo que a mí. He acabado la composición uniendo cada uno de los ramilletes y las hojas con unas pequeñas líneas en color verde. Ahora vamos a hacer una composición súper sencilla y súper fácil solamente utilizando dos colores. En una cartulina de color azul, un azul intenso, vamos a utilizar un color azul parecido a la cartulina, tal vez un poquito más oscuro, y un poco de blanco y un pincel que sea plano. Vamos a hacer unas pinceladas con un poco de vaivén. Vamos a apretar al principio el pincel hacia la cartulina y a medida que llegamos a la punta lo vamos levantando para que la punta nos quede muy finita. Y vamos a hacer 3 flores exactamente igual a esta. Unos cuantos ramilletes van a rodear las flores. Vamos a cargar el pincel otra vez con blanco y azul, dejando el blanco por la parte exterior, y vamos a marcar el centro de las flores con la parte de atrás del pincel. Vamos a unir los pétalos de los ramilletes con un pincel fino y solo utilizando pintura blanca. Os recomiendo que en la pintura blanca pongáis un poquito de agua, no mucha, para que el pincel se deslice perfectamente y nos salgan las líneas finas y bien a la primera.
A esta composición le voy a dar un final totalmente diferente. Voy a utilizar un rotulador permanente en color blanco para poner una palabra en el lateral, pero como muy alargada para que parezca una línea. Y el resultado, ¿veis? Es diferente, tiene un punto como más moderno, no sé, muy divertido. Y ahora vamos a hacer otra vez una composición floral muy llena de flores, muy bonita, y voy a utilizar en esta ocasión una cartulina en color granate. Y empiezo haciendo lo mismo que he hecho con el primer trabajo, haciendo lo que es la composición del lugar de todo el ramillete, utilizando un verde oscuro, un verde medio y un amarillo. Comienzo a pintar las hojas utilizando el verde medio y un poco de amarillo, y voy empezando a hacer las hojas en diferentes posiciones y en diferentes tamaños en toda la composición que he marcado al principio. Con un rosa clarito y un blanco empiezo a marcar las flores. En este caso, como tengo una cartulina granate, el rosa tiene que ser clarito para que se distinga del fondo del color de la cartulina. Y voy a hacer unas flores muy sencillas, parecidas a las primeras que he pintado, pero van a ir todos los pétalos hacia arriba y solo dos o tres hacia abajo. Y voy a utilizar principalmente el blanco para que se distinga muy bien del fondo de la cartulina. También le podemos añadir algún rosa un poquito más subido, pero vamos a utilizar bastante cantidad de blanco para que no se nos confunda con el color del fondo. Ahora hacemos unas flores un poco más elaboradas. Es como un tulipán, pero que tiene unas hojas laterales, y en esta ocasión vamos a trabajar un poquito más la forma. Primero marco lo que es la forma, el contorno total de la flor, utilizando los dos rosas, el más oscuro y el más claro. Y después me ayudo con un poquito de blanco y también con un color marrón, con chocolate con leche, para marcarle con el color oscuro mezclado con rosa, o sea, el chocolate con leche con rosa, las partes más profundas de la flor, por ejemplo la parte interna, y con el blanco mezclado con un poquito de rosa, los contornos de la flor. Y de esta forma vamos a darle volumen a este precioso tulipán.
Mezclo un poquito de chocolate con leche, el marrón, con un poquito de blanco para oscurecer la parte central de las primeras flores que he pintado. Y ahora voy a hacer, lo primero que hago es marcar la posición donde van a estar unos capullos de rosa preciosos que voy a hacer, muy sencillos. Marco la composición para que ya saber dónde voy a tener cada uno de los capullos y así tener la distribución clara, y también me ayuda muchísimo el hecho de marcar primero con un color oscuro, o sea, voy a utilizar un rosa oscuro y un blanco. Pues el color más oscuro que utilicemos para hacer la flor, con ese color vamos a marcar la posición de la flor. Después cargamos el pincel, un pincel plano con los dos colores, el rosa y el blanco, y hacemos un degradado del color en el mismo pincel. Y ya una vez hemos hecho eso, marcamos los dos pétalos, uno en la parte superior con una línea curva hacia afuera y uno en la parte inferior con una línea curva hacia abajo. Y así de sencillo vamos a hacer unos capullitos de rosa. Coloco el pincel pegado a la parte exterior del capullo de cada una de las rosas, con la pintura blanca hacia afuera y la rosa hacia adentro, y con un movimiento muy sencillo voy a hacer pétalos más abiertos para que la rosa tenga más volumen y se vea mucho más bonita. Con el pincel cargado con los dos colores, el blanco y el rosa, bueno, realmente le he puesto los dos tonos de rosa y un poco de blanco, voy llenando la composición de ramilletes utilizando un pincel plano, y ahora voy a utilizar un pincel que lo tengo un poco despeluchado. Es como que las cerdas, los pelitos del pincel están como un poco uno para aquí y uno para allá, y me va a ir perfectamente para hacer esto. Cargo el pincel con muy poca pintura, con un rosa muy clarito, y voy haciendo pequeños golpecitos para hacer como unos ramilletes de flores blancas, rosadas, muy suavecitos, por medio mezclado entre las hojas verdes y las rosas, y va a quedar precioso. Primero marco con esta mezcla de rosa con blanco en toda la composición donde van a estar cada uno de estos pequeños ramilletes, utilizando, eso sí, muy poca pintura. Ahora, sobre estos ramilletes que ya tengo marcados, voy a utilizar un bastoncillo de algodón de limpiarnos los oídos para darle unos puntos en blanco. En esta ocasión sí que voy a utilizar el blanco muy poco manchado de rosa para que se distinga de lo que he hecho antes. Y voy a ir dando pequeños golpes, y así vamos a hacer unas pequeñas florecitas en blanco que van a quedar preciosas en la composición. Utilizo el pincel fino con un poco de verde. El verde le he puesto un poquito de agua para que la pintura se deslice perfectamente y las líneas me salgan bien, para darle un poco de lógica a todos los ramilletes que he hecho y todos estén unidos por un mismo tallo. Y también aprovecho el color verde con el pincel fino para darle estas pequeñas formas insinuantes por la parte de abajo y también
entre medio de algunas de las flores. Con la punta del pincel fino, con un blanco manchado con un poquito de rosa, marco en el centro de las rosas un poquito de polen. Y ya con esto prácticamente está acabado nuestro diseño. Ha quedado súper bonito, dinámico, lleno de fuerza, de color. En fin, hay que pasarlo muy bien pintando. Yo os recomiendo que disfrutéis mientras pintáis porque realmente es un gustazo. Espero que os hayan gustado estas 3 ideas. Un besito muy fuerte y hasta el próximo tutorial.